8140 Kisi Gose o Kisi miasi namba enoti isano na ibere yemo isatu mara kabere ibere yemo enoti isano Gose enoti isano na ibere yemo isano na ibere enoti mara kabere ibere isano na ibere isano nemo Gose enoti isano na ibere isano na ibere kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubarikira liu sense megaye kyombo kyamwana ale mano litukerekere juma munsi buna botambe gano togosanga nawo bwatani akuru kinsemo kye nsemeri ya siasa namono tonyera kumurekera lyagende tokolekana yabereka okolekana asubi na subu galemba kaneno go yabanera tokunyara kumurekera sense mega ime yandize tinyino kinamba kye SMS buna botambe na erga screen yo moncho murekera akunyara kusanga muno intoment tokoturusia na bagana mono kunyara komentera ane mono asegambira tukoyaga tokumurekera amwana lengete siasa asero kongoro chulo kusene mono ime county ya Kisin ekero nombo umanyo mona boigobono olingo murando gwekero kemo aigase county ya Kisii samangana alengete siasa gotebro mwanchu muri bono tigamorigani mugani asiri tukuri ya lero tinya gosanga amonere karibu sana mushimiwa na boigona sifaide yo muri Ndizi TV na bogotebano cyokoro kwa gatoko chaka bono egambo ye margoba yabona karibu sana biamono muraria Mr. Onyanja ya sana biamono so ngarigane se studio tukuri ya lero inje igongoro kwa omweshimwa Bob Kiboma Moindi igongoro ari ward ya Kisii Central Ward nande igono mukori ga biashara bya Kisii town town mari no kori biashara byane ina atenete kero ya Kisii Central Ward umwa myake ya area ibugana to kuskaiga tukara minyoko ni sana igo kwa lige kero kyo bore se county ya Kisii mono ase ward ya Central na arigite ya Central Ward na umwarenga na kefa mugaka no to na kefa mugaka na abande monyenya mona abande na monyenya ga minjorite ne korune esindani andake toranya kumurekera ali abereka okoleka na chinsemo chia siasa se county ya Kisii to cha crime entunde entangani ko polisi siasa ndi yalengo so ase mangana siasa ndi yalengo burekero kyobora mbo naso ya 2022 na naso ya siasa na laborite ko tarenga kentangani ndio tigia ko iretema ko kaboga so nsema ya siasa 2022 ana mono ko burekero ndi kyobo MC egentu kiagerete na arigete kure community yaito ngarenjera abantu basumbogete ngarobara ibare ngomba ro korgasi yewenerete kotemba alengere kimbare goikira ni magani y'abantu amange ikagera abantu bagansuguma bagantebia borikero ekyo WMC n'abantu bagosugumete osana ikwarojete ko borikero beke n'abantu bandebeti nga igaye ngo kwatu kugwa kurikero beke abanya amategera abanyakiro bagatenga borikero geke nabo abanyene community nabo kino ko bakorera gas igo asenga tanto bagotebeti ukaburi kara ko mbago tayi mkore kuburi umweteo abantu korire kwa umwe mugambi ngo korire bale baranga ngakiura kore yo bara bakore gasyangana bama gwatenga soikero biborikero geke nkwa bwate ukogania onyara gosensemo ya siasa utrate buguna abantu birengere biarengo lakini konyenga kitiraika lakini umwaka uri 2022 n'abantu bantenga tena to support utokorere gas biringo suntoro cyanoro cyobosyo kwantamba gotetenna kubakorere gas anda abantu nabo bakicukura bantamba ko cukura kisaine kwara ko bomura ya sensemeyo oyo kananga kwa beta sensemo yeke ward ya Kisii Central biamono muraria egendo ngero bantu kunyora kemo etobwate aso chikmangane chukura etobwate wina ne lusa nebo ko number 20 nebo ko number 1 muntu ko number ya moyo ko wina yoka lakini mwatega ndokere ko moyo oise ko bori asa abantu merongebero obe number 20 igente kenge ko kwa moyo none krasime umwana ekarata na ke korumukia ke kwa namba isa tuna bokorumukia ituna namba ibere lakini naye ko abo moyo ko ikoma to na ki inki kiagereke strategy utabwatengia iriyo kongra siri buri abantu barenga bari geteka rokyo misase Kisii Central etuarenga abantu 16 abantu barenga kwa wete Kisii Central ose yokarenga kwa wete omurari na tina kurusia ngotenga no chamangana oburai yakoro matando bagotebiri soka digie kirugo abantu nabo bakicukura abantu batigire mbara ko acikura no bokera na nda abantu abo so buri bogoza na ndemba kusire abantu bana batemeza ngo acikura patirende iko chiaketa sinini nande bado umoyo rubangete turakunokoteki nore ingo basaba so chikoro chiakete chera undiye inga kigo ikawa chimenti koreki chisane nabo ngo bakorere gasi bataye anda kinkiro chikiagere totaire tekero kyo buraya sensemeyo
maite ekero mo chese mo pirigeti na bokonyora nga ase for the first time na borite kero geke ebintu mbire bingi ko yentaramanya biteikeranete ibona bra na manje wikira bona iga na to experience igore chikura chine chonse bono around ende ebintu nimbirigeri mono egere kero kinkaranse nkora bante gas na bera bino bisibwaho lakini kekoro chikiagera totaire murai bono maite egente ketangani influence nero ye party influence ye party ye ngubwatire empathy kwarenge nande nga bantu kubara gwakira chikora yes nande ngubwatire party ense makuru y'abantu barenga batenika rogeke na kimwe anemo kente mechandeye ekagara chikora cyakasi nini empathy kwarenge nande empathy kuru ANC to karansi tako etibumo umaarufu yanta ko cyokumenyekana mono andake onyara ko ambasa nsemeli ya Kisi Central kumantu abwata MC barenga ngakyo ko chikura oyo renga sekerwe ikiga ko muga kefa muga ko semrefu ngikoroche atakoreta kwa rogo cyoikerania asamenye be body ya Kisi Central unabono ekero karansi ko Kisi Central ward chifame chiro chidinge chiroro abana bara bataka bange mechemenge bange paseri bange mbari konyora chipaseri tinge chakachira sabantu bari benyarete bona abantu abenyarete nabakari chipaseri abantu abo bataka mbari kuikerwa bona abantu bataka bono nigento kende ebinyore binge bibwati ngento na mache binyore binge bibwati ngento na chipara tinge chasare bata time timati ishimechando yarengo nera kirende ebintu ibya ngeme cyane mono especially mune kenyoro kirinko rwaria ba chipara chiro ngo cyane chimbe mono so ikagera abantu be community pagate abatenena uri chikura okonya abantu be community nkike baro chimenya ho bakorona bora bo murayumu ya sensemeli ya Kisi Central egente ketangani nara kore binte bingi Kisi Central unabono nimbate abantu baria industry community in Kisi town tuchino mukori gasi be biasara be town inde abana abange bakora iskuru ingo chenagamba nabakori gasi biasara babasongo baba iberu banyakore bosongo mari turuchi sari basani bara abange bono kera abantu bachikuri binde byonse na community ria na sinkurukuruaria ebintu bingi community nako bakore binge nke kanda kambi yatumanya na kegento kyeretanda bagatena ki Bob Muhindi na bakubumura Kisi Central biriko abete ko gokora anda ko traburi burayo karabona nse kuburi ni kore go itania egente ketangani nabere amangana matatu sector for some time itaoni ari nimbwate kero kya amangana matatu nimbwate amangana mo ebya sala bino kora matatu aria mono nagatumire chigari cyane mono nakonya community area onekera abantu batore program nabo nabaira nabakonya I was using my resources chi community to ikaranse n'abantu be community abanensa no chiro chi asarikire to natri na chino charo asiwa ono abantu kuri bana ngendo nako baby no moyo na watu chasa abantu ba Central Ward alright karana kyo tomo chole gana watu konya monyenye nero riboni gasekero kia Kisi Central no MCN kore ebintu mbire butekera ntu ngakiya kefa mugaka urocho mu MCN rabisibonega Wilfred Monyenye andake uzukirite ngori kwa rogo cha gukora kware ko banangira sekero giki mwenye no mugambi boneka Kisi Central Ward naende nagera tokora abantu ba Kisi Central Ward gasi patirende esa audio koranga conflict nero between ene governor robona iga bona magendra Kisi Central korwa sana koteki nareka no body mejandri to bwatene ko nega ndete ko borro igiwe ndomere biterekera na Kisi Central ko bwatika no bwamata butari buyagati ya Monyenye no mugavana be county ya Kisi biroro nki ko tiketara kolekana anana unabono chitoko negoro chi parcel pastor jabana abantu ba Kisi Central baranyora chi pastor cyangwa cyo MCA chipara chinyinge jirarosiwa esauri boma temburu bya amacha atakiko kwe ward yenge matarabekwa esauri boma temburu bya ne governor right tumonje munga no yokulike kero kyo bamisiye ko rwase ward ya Kisi Central ne to kusangamne Bob Muhindi ibono to kuligere nera ne mono igoro yobo kari we county ya Kisi to tikana mangana arengete asenseme yo yechi ward andakiri buri muri kunseme yechi ward ase 10 inkyorae Monyenye ase ward ya Kisi ase ward ya Kisi Central Monyenye watemere do his best but injige ndona kumasabana kamo tiringo mvekera max to nya ko muri ase 10 tinde tiringo mvekera max igendra kumasaba ngeringa no mu MCA banenje bachorete na nero bono to turigerete ne
omonto we county we ward ya Kisii Central Ward ande karanse ni governor because abantu abansi bachore tu governor is the governor Mr. Mwamba Kurusimba ne governor Kisii County jirete ati governor uchokora egasi kubwao governor ne kwa resources Jones Piche County ai karanse ne governor egera tokonya abantu Kisii Central Ward igota tota naba musimba bakore gasi ensemo yabo batari kubwatana mu governor anemo no omo musiye ward yo ya Kisii Central no kerore leader umurai w'abantu bonse nore gabonekera opposition naye korese serikali me abantu abonse bachore tu n'abantu ba Kisii County musikane because muna muwetana abantu bandi tukomye n'abantu bari ba Kisii County au sebe ward iri yao abantu okorregasi ngiro chekerete okobekana kokororo gati yaba MCA gete bale nsemo ya rati gati yaba MCA gete batare nsemo ya rati ose nsemo getero nsemo ndetay mechande korrekano ingente getanga ni mangane chipati na wate mechando gaba ne garen nsemo ya ODM na no yamonyenye ka ODM lakini na rekana pati tiso kota chipati manye no ODM ngare arati no ODM lakini na kota ne pati because anta bonse bale chipati chance na tina na so mangane serikali bono mbali kuchiamo ba kore gasiamo asenjire kuiwana kororo Gonto na ba MC abange ose umubaro moke oriotari asensemo ya rati asinje chipati nagijirete andake biyongolete kubenseme chipati nganda jire mejane no njirojo patirende kiro muntu madina batu boraibwaye andake ora skonya seri chimweri ya etete boraibwaye ngo boreta foti no bokoteki ubasweto kiro muntu na kosomne gabana yasweto bone batu boraibwaye nengo chana machikae bona kero kurigereria amachiko koranga askonyara amachika ye gabana yabe tafoti neri chimweri ya koteki ya etete bona banda amba konya kosona namo because chiter chika singo sikorigereria gabana iga soko chiko kusindwa chika sibweka na ba MC aba most of them konya bara monere bono abanda bari karansa mo bonsi Lakini majete omo MCA una wanto kote omo MCA Kisii Central agendo semo ticho na governor ko ndale ko igore barari yego era nabiko nyarekana era nabwate obokori buri tukerio ase ward yae tai rasma aso mo governor agocha omo MCA agende tima tena mama choki mo MCA yakora ekera ta agenda aso mo igo mo governor we county ekaba MCA bonsi abo bachore barange emerongetane ebera se serikali ya county ya Kisii bagende no mo governor asa uchi kogore bara teri bonsi because ngonya kubaji project yao chire ward yao tanyara kwenda ase governor ko chikara security project patirende nchike ntunago sawana ninga ntuko insist ya monasa mangana Kisii County tigo marembo basaba ndabonse bakore gasi yamo naritura gache Kisii County yaito because abantu abonsi they were elected na barayibare una barabara ba Kisii County na banenji babachorete una bakwenda kumusana kwenda tumusana gwoka abantu bagenda tukomye n'abantu bari bansari yakora kwatebire una bone ward ya Kisii Central ebintu mbiri mutaranya orokoba omo MCA igara nsemo ya serikali no egachore no dia inkiro che kira koru elikone kibuna aba MCA aba mogote bana batari asomo governor ina magendro nkorere mai inkikira koru elikone kia amagenda tari gotikara magachi ward chichinde nchike ndawa sawanege abanda ba the MCS bajore Kisii paikaranse porasa magosa berete kero porasa magosa berete pora kibisha magosa aya paikaranse bakora abantu ba Kisii County gasi nariyo marembora abe Kisii because kurumayaga ntonye gutore mejana mune yakore yabere Kisii County tima tena umwe atakati ya MCA bali barasense ngote ya bali barobwege ntandake mbali kobo ni mo governor segende yonsi bari bakwegera bagote yabunandake amumonchonara akokorekana bagokana okani umugavana tokora gento gete kia sensemo ya bakorigereria nenganere yeke maene andake na kia kogera barokane ko bensemo korukuna nkwamerera bale serikali ya county asensemo ya bagote mbali kwamerera serikali amuraria na gote inga kero monta go ikaransa kero monta na bato boraibwae moete Nairobi gavana raite Nairobi miaka obo mpi Nairobi enjiro boraibwa Nairobi bore bubikano bwa Kisii County Nairobi ubugambo Nairobi tofauti na Kisii County bono
igo baro cha boy karanse because bona ega governor nere governor ya Kisii County kere boy karanse re bakora abantu ba Kisii County amagendero nariyo abantu ba Kisii bara county bara konyeke ko watabirina obero mo ujumbe Nairobi na iga ngusio bara ino tofauti ndotebe na static chinchira gotumeka nchira gotumeka ekara rengo mu MP Nairobi na chago tumeka serikali ya county ya Kisii tina kwirubya ngirane ndotebe na omaite nkwateba na obeire omujumbe na amana obero omujumbe Nairobi uno mu MP watebire obora Nairobi na Gusii igo boro bongao ndotebe mu governor chinchira gotumeka kora constituency da Great North Imeye county ya Nairobi na chinchira chia gotumeka kora county ya Kisii Mr. Unyante kerongorigere rinchobora ibo Kisii County arati umugabana mbia soete Kisii County mna soete alikuja na strategy mzuri sana ambayo yao jokonya abantu gochokonya abantu ba Kisii County but injiro muntu na very safa umongiro reserve maaria tabiko ni muntu Nairobi dagorate ekero umugabana go cha Kisii igago cha kabwate strategy area ya Nairobi approach umongiro sa use enjira magandura Kisii Nairobi akorekana terera ya Kisii akoreki arakorekana enjera chipase Nairobi chira kurwego terera Kisii chira koreki chira because Nairobi it so many tribes na Kisii to baji tribe chinka sana chira Kisii because bibo waponea Nairobi gara abantu bakateki bangaite bakagendo pono enjira rai abantu ba Kisii County na Nairobi tofauti na bateki never be different pono go jamo na abantu ba Kisii County abantu baikaranse n'abantu ba Kisii bamanyenga Kisii ngakitokonya gendi tokonya abantu ba Kisii baikaranse ka barigere basama gosa ko bera barekebishe basuguma mangana Kisii Gana na umugavana chinchira gotumeka ne chia chiri na Nairobi cha gotumeka serikali ya county ya Kisii gosogo no burayibwaye nere achakira bunga bune serikali ya county ya Kisii enge goikero kurigereria burayiburi tofauti kurugurumba kainse lakini njiro kora abantu aba niwe kena abantu barogoro but government abati magos ni jira abantu kora understand burayibwaye ire tofauti nererie ne ya Kisii Korengana nsema yaburu muna siasa no isanegete no burayibu mugabana we county ya Kisii murayo nito yorumobe governor nena bote njira yokora bono nchigendo nago sawa esori amagoso nkora kana koteki naro ngenda tambe no isanegete no burayibu mugabana we county ya Kisii isare warida ikono isanegete no burayibu ya moite isanegete inkeko otoisanegete na kirokyo lakini ngo isanegete 100% burayibu ya bole onde na nja sente uno mwana siasa no kuligera likwane uburayibu county iko burayibu ya 100 kwa 100 anya burayibu ya 100 kwa 100 nkere kiro chigetara korekana buronge korengana buno kulige kura buno mwana kuligera lisuri ya gatatu kari kuna sema yo murai buno mwana inchi bono igendo kurigene ngenda kamo umugabwara tingo bekera magoso lakini ngubwatire njira obeketenereria ucha sabantu babu understand tiku chasvale bono esa uri mwate to wafu ni bitene byabere binge ekora maganda tara ba Kisii County batiri ngora ko asesemo yae mbi yako remere muni bitene byabere binge bono mwate bono kuigona nko iyo mushimi wanta durante ne ekora bitene byabere binge inki ko kota bitene byabere binge ga kogera bitina nchina kie bitina bira mutanga na ne bitina kiebi byagerete kerania magendo bono ekero kurigereria in Kisii ubo sigasi no je no boroje I think ngoro rock ati nseme nto bwato soro nto bwato mo senator nto bwato mo governor nto bwato mo women rep etimu nere gaiga anda kare ya rokanne osugumo mo governor mono soro bungo sauti mo grango women rep to ronyo ngraso eme chabanya kuri gatia bara ibande abwanda kenseme to kota na ki mbalia ekotokana bakwamereria oburaigwaye korengana na abanga no kwameli korengana abandi bagotebana barabumbi yabale kumurekera obokoreri bwa serikali ya county ensemo yao insegi kiro cyo mugabana akurwani kwa buno mwana sezagara na bokore kwamana ki ejeron siasa ne tali siasa ngajira abo ando mane ngayiburawo bono ekero ngubwatia amangana na Kisii County ebintu kero ngurategera ba MC bare ke biro bona iga lekana basani bangomera na mole engomera tore what they complaining in eringa chi project injiro governor okara aba MC bantu okara bantu kusindwa aboka ore nande kero kurigere yo maete ebintu mbire binga iko kuna kuko murunga kono kura saba MC omu governor
oyire mirimo gete yaba MCA itakwenda tiko iruno mugavana bwana bamwe tokora boka mugavana korrect osoirimi that's what they are complaining no na oroche no to gusikola gote bagatie mirimo yo mugavana irene riye kurwa saba MCA kora onye mugusangana baro koikango otibana kieke kero kino umunsi wanta okora kini mugavana ogekora unabona turochekera kurigiria mangana contracts chi contract chiria they are complaining nga chi contract chinyinge nabo kabaga korire lakini bono mugavana mumatinga bote strategy yakoreki yo kore gasi yae bono mugavana gabate abantu bote chi contract bari ba contract ya mukere constituency bono ikabera tofauti na riri tangani aba MC na bagatwara chi contract ya mawoko bakoreki bakora boka ngocha kokwale ngomo MC osona bo MC oroche nere biya umugavana korusa chi contract kurwa saba MC osegari ko batigera MC abe ko montoye ase wodi ya nakore emirimo umurari nagotebiga ekero kurigireria uburayi bwa kiro muntu nabote njira akora nereri ande orasikwe kero kurigireria okoranga kero gabona yitukuria karanga abeke chi contract kere kwirende constituency iko chira kore gasingia aba MC okoreki wacha wene spari giri gasi okoreki na koreka barabere chibi kwende chiaba ni emotion chiaba ni assembly chaitiwa gabona sukume gasi ria korekana abara nyoro bugambwe na wagete saba karanga it can work well it's manageable but for you I would siasa wese negete contract ya moko wa constituency kokora chibara ikufuati ne mipango ya kiro muntu bona sai oyo Bob Moindi oyo naye igoli naye ringete no isangete yara ko banaye tutaraga ndo mugavana ono maite ikufuatia no chekero kurigireria amangane contract ya constituency aye mwaro muntu yomo ngobere gasi ngo mwake patirende na wala skonyo kabuka bangite mipango ya unere iyutanya kurusia magoso nyibikere magoso andake kwa gacha ko bomo MCA nguita bana kwa renge obokorri bwa yo mugavana korengana bunagendre horra kwa renga se bunge ose kwa nguita bera nae emia semia asekelia gate moradia afwe keru kana so kurigereria turochikero gitina soim it was my first time even though biro maite ko chache kero asoirime pote aba MCA aba ikaransire kero gekeme pamaite kire mangere kieke mbona ryo kubanga kore insoibe binte bingero kore na eko na ko putre position yo ko bichubya ekona ikaransire ime lakini from the perspective wango kero kirigereria kiro mundu na bato buraibwae osukurigere the last regime engineer ora aba MCA na baka tukeri contractions tiaki kiro mundu wodi yae umuntu beka bantu bakoreki bakore gasi ono ekero kurigire ne ya nani osukuri mugabana rati ne nabwate njira koreki abantu bakore gasi ono kiro mundu nabwate buraibwae na next yego cha tukumenga koreki muntu kyora soe na ne kira korekana aso buraibwae ta aba MCA ngo bari baga banyana ko chara ba contractor bari bakere nemirimo ase buraibwae to no watebire oburayo bo mugavana nero kuro mandate na umo contractor kiko chikokore gasi asegete lakini na asikie kunyarekana aba MCA mu barabo mu aba MCA bange barorokane ko basensemo yo mugavana abanyamega yo okora maunchireri yayo bado aba MCA bange barasensemo yaye mu baromoke nororokane kuyongole kora sensemo yaye ngiye ko ibindu mate gavana tuwatona iga is very strict tari monto kucheza ne chibasia bana inchi bono muntu karaso bangi bintu biaye unatete koteki bibe bono na eria kuruma ndo mete njira kabangi lakini yene kikoro nererie ne eso na siasa na rarigiri bintu biko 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 genda ine na rigereiri kabo na bangite na revere sudesi bintu biaye igomba kaka ni bikore karuna koteki unatakete kwa ko basa serikali ikabono ngi kwa rukani gekora moncheli tasobre mu governor be county kisi nariko babona iga njira yo wadi wese gavana ikaranse rangeria ba MCA bonse ba Kisii County because they were elected bonse pino mwananchi oyomo o Kisii County para sama ko sawa chakirete kirba romo ko saya chakirete para ke bishe pakoro mwananchi gas because at the end of the day isko kadi akiru mondo ko korana after 5 years kirba rikiria mangana ya egerba ko mwananchi because chibi asango soko chikiro mwaka bona magana ntora ka korekana ndukuma sinaga nta chipati chinde lakini ntora ka koreki ka gusumika buya because account yewata mangana mange no magana yoko batene kurumaiga ibona chiku kumiso mwana inchi onsaiga unabona usikurigire mangana chipasi ritiria
chiko ne chia trinete chikaira na budget nde kanega chiko rasi kupia kana na kana back Nairobi poke kile na back Nairobi but I'm happy nga na igwete nga uchakara go chiwe kino chibo siga chiwa chiko chiko ro ba kwanja bando kada bananji basema banywa chiwa sie parcel so that's wonderful iho yaro chiko bintu pia ndrenjereyo na konya bantu akise kwareke ba benefit igengane moyo so mugafana kurensemo yao no kubwatania aba MC be county Kisii iko Whatever magenda teyo byego na gakora bona no murai abego no mwananchi abo no mumenyi bye nsemo ya Kisii magenda teyo byego whatever ndake okumusano kwa bere ko kolekana na gukwairira magenda gutakolekana imenye serikali ya county ya Kisii kora nsemo yao ni okumusana na noyonde maite butambo morari karo kurigereria enjira na korae tu exam nyomo mwao enjira abe kubigete family yao terere mwe ya brother koteki abigete family yae bono ubinaba ngite bintu byenjira kubikora ase county yae naba mzimba baboti birenga rigete bono bachirwa banyana bimbe koreki biko swanana patirende tikabai karanse baigwane kirwe gona banda ba Kisii county bakora umwananje Kisii county gasi iho kumusano ukora kati aba MC ose kuri aba ibande no mugabana ege cyagete ebindebe kubigereria ukora ngo cyagete kurunsa mbaka igoro nto komurekera igoro andake iyo mubungo South Mugrango Silvana Zosoro na abwata ni bande okumusana kwa rokane kobomono era muno mugabana na abwata ni bande kolengano sorera abateba na tabwata bino mugabana yana sema ere no kurwanira mumenyi wensemi abandi batena Osoro nkomunyokia ro mugabana tegamu eribaga akorime ano mwana siasa na no manyasa mangana ya siasa tibazo kuligere kwao Osoro na mamo chago kora asoko mulikero bokoro mugabana onyonga buno mo senator na mago chago kora oversight the governor semeguriya gasi tuchakire bangana mo senator gase no oversight the governor the governor ahora Kisii county as all because ne center ya Kisii county kote yanga na wakora magosoga teribobe because ine gasi yae na kero kurigire mo bungo South Mugrango Osoro na chief whip at the same time no mo bungo South Mugrango wate nchindo nakubasaba because ekero kurigire dia egende kuno sukuri buye kuruma koro ya chakete riba bwata ndesiga gora twanenga matangaria umugakoria former nini deputy governor nariyo mangana achakire tokona ngende gichiti kwara patirende inakubate biga abanda bonse nabagusi na nina bana we roba ya gusi tudana kuro resolution asensemo ya orochina na mamocho Osoro oswana na obokori kwa serikali ya county ya Kisii tenmo jo kuburi magosa kara kobo patino mundu wendo kure magosa ya mono no oversight oyole senator because Osoro kara gocha is a chief whip rake kara gocha Kisii county igaro mombunga raria South Mugrango igota murekera anda kanya mangana atari bya serikali ya county ya Kisii taya murekera nona bakuboria dakita so deep mono because konyore bintu bya serikali bingi ekine gikerero mugabana anda gotekera magendo ekimwe tena bugo nona kasomora mpotari tunya akora gasi bono 2027 ngochere umugabana nate bya abantu buna nakoleta magendo asengenjo so nkomyo kyarenge asengenjo omo senator na arengeme asengenjo donya toto ngomo chiarengo bokorri bwana do you think amenyibe county ya Kisii mbatabirane na asengenjo ari komyo keneka karatekerente magendo omoraria ekero kurigereria Kisii county nene na ende mwananchi tachikurigire ngangu munyagari mwana ngene bitina mwananchi yukananse se scorecard ya MSA goroiga acha kumakiringa Mr. Omurari Onyanja ngintigo akorre ngarosie paragete igatabwe kaira moina ngare bwabika macha asigete aika asigete mwananchi gase no scorecard ya kurigireri tari kuri mangana bitina makubunana asiasa ikobona njira ndabatena umugabana akora magendo takora 2027 bado goikamwa ncharigere naki na korete wastakole noni njo mure na gotera gochori koroge kega paka na yukansa wikere 2027 mbori unga ntwa gochoro to koi koroge ki what have you done to us yara ko bano mugabana orocha abantu mbara bago kumurika so bokoribwa ndi kwari gocha gukora
Inchina igendo nacho gukora kioka because nimbwate resources na nimbwate njere yokora abananchi begasi igura ko kwasimo mangana manga uri chimo inonsa na koro mwananchi begasi kwanza onyine chipasa ndakiri kurwo nchiruo kabisa so bonga mpaka iseri bantu mutu oni chiparita ikoroso ngenda kuchiroso umuntu achikondusa singa ndokora magenderane epara abu nabo chawatanga abo mwangosa iri nono mwana charo ngama na pio umwa kwetwa uchiro kunwa egacho kuna sayo kotokorre gas lakini tina so ground manyo sakoteki kokore kana chiro raro tingu mo wekera magoso simurus magoso because gomuna kuangira assignment yega leo jago soka manyanga chi project tirika bara una chakore kanira igomana nsemo ya utokunya ayuno munyibe county yakina na romo na siasa tora manyanki gaba na tara akora na ndinki akora no kero mkodi kiri taone ma era taone yoka yakoro mata no siasa ubento kumanya na ki na kyo bakore be county bole no njingura rane mna deres mna macho na jita adia ka beka jitro kitanse karochi kolema ngarogo so tumugranga adio ko beka jitro kitachi karochi kolema ngaso garigero macho ngarona ko beka jitro karochi kolema lakini tina sogo chomo kadeki majipoze kole chiki sema kiyoro chubu na asokolegere kwa omugavana abereka gukora ngikiyoro chandake rero igebe chikurangwa kuchana bogote bense mu gitaro omugavana otemire gukora gento gite ikendo rajo kurigereria mugavana mangana chipase na chibangete kira chibangete because none njira chibangete chero chiko banchi soke ngaki ya chibangete because ingo chiko bachere ngo bya science because kiro mundu ngo kerare nge chipase richiria na ngo chiko so chere nga sama ko cheta kergo so chi project chiro na chipare chi nabona sitoro gora na go na rochine go te project ya macharia ari nyataro macharia atare abantu barabanyora abantu bataranyora igo ibintu ninkote nindo china na ganto ko bangi bintu ko korare biriya ngata ko kora nke koro cha tarakuna nke koro cha tarakora ke kona na ibuna ekereti kamen chia na nkware ngo no manyete na ki mugavana na tweta korare gento gite sema ya nke koro china kiwe kiraboni garo mugavana akwalite ire okara gento gite turakora gavana kunya kumnyokale unabonya kumnyoka One to the bus in Jirakan. Lakini we hope by next week and Nigeria. Tots a very chicken and I got chicken when you go schooling go next week. Na imagine at the waker. Injera Rocha wrote in a Kim Governor, Roy Carabono, having Tumbrindo Chataramorica, or say beyond Sibia the Chira, or Codri, or Kiranji, or Yankake, Kira College. No, or I call it no jipar, no jipar, some passenger marriage par. Right. Or according to Chirindo, my saga. Digger Mate career as you go county nana, and Tonya Comerabiosa. This one complain was not to Rukumun, and once a some governor, natural correct to get. What's the reason? No, Theodora Martime. Theodora Martime, because there is time. I want to whatever we are called. Ego, native Yandak now Kuna Kriatarako. In a good thing I give. Born a true one, no more Maki Square. Theodora Martime. Ucakan next to Jacomucha to Matenga Nike, Windu to promise ya Trakor, and Trakor. The Cortonio Tenga Kiji campaign as Miobat, whatever the Gocha Conso and Samo Yovarai, in Sayama to Kemi Yemo, Evin Tumbibat at Gocha. Correct. While we took over Inumera, you know, we come go Dimmer or Dingatan and Dunas Mio, why is also obviously no Gocha. We're going to record the account in Tokan in Sayamo Koyomo, can to get the Kerako Yakor, and then Miyake very well. Aina bokurige uno na siasa mwana ki emiyake yebere yaire umugavana atabetana kolege ntogete ase emiyake tate tigarete egenteke ngebinte osebinte mbikora kana in the next 3 years because 2 years ngwara chikochi unabono umisonyanje kero kurigereria ekera gavana swete na de tenga na bwate mangana madini ari wakana kurumaya iyo tubekere umwaka uri era finance year last year renge tubekere na kanta madini akoteki ari arenga nyota ya ndeze county no mwako enoro turarigire turangia okoro chibosi because rona kero so bisi mbakura bikintu yo noda umawo cha koreki umawo cha ku implement project chata kero korekana ndaga ndura madeni kiaya abetaka wakanwa anda kirende ero mu governor tesikomanya na bara eresere mona subo imi komanya gori ya madeni onye madeni arenkoro para bia kanne kaya kante gochi tali mangana ndoroche togotikana yo ODM igoro ya mangana yuko siasa ku mugavana konyora barale bache gukora ukoro bekani tukuligoro okuna ndi bateneneti nigetambo kireki ya ODM korobekana no mugavana bongo siasa igwa umesaunyanja maandamano ni right ya mwananchi
tari magosa kuandamana naende ukuikwana mana reason batirende njetu